Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: Иблисан Ӏарш хӀорда юккъехь ю аьлла цо, хи чохь ю цуьнан Ӏарш. Цо вайна юкъахь бохамаш бан шен эскарш дӀахоьцу, вайна юкъахь фитнаш даржо. ТӀаккха юха шаьш бина хила болуш бу белхаш бохуш, юха уьш иблисан тӀедаьхкинчу хенахь, цара бина хила болуш бу белхаш баш дош ца хета аса иблисанна, амма зудий, майрий цаьршинна юкъахь фитна дина, и шиъ дӀасакъастийра ша аьлла, и бохам бира ша аьлла деана хила долуш цуьнан эскархошха, цхьамма и аьлчи, цхьана шайтӀано и аьлчи, цо, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فيدنيه منه, шена улле доккху цо иза. Цо олу: «نعم أنت, хьо дика накъост ву, ахь дика бохам бина», олу. Цундела оцу иблисан чӀогӀа лаьа шуна вайна юкъахь фитнаш даржа, вайна юкъахь болуш болу доьзалш галбовла, хӀусамнана вай бита лаьа шуна, вайна юкъахь захалш галдовла лаьа шуна. Цундела оцу иблисан лаьаг вайгара ца далийта гӀерташ, къахьега деза вай. АллахӀ Дала вовшех кхетар лойла вайна, АллахӀ.